الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Вайна, алхьамдулиллахӀ, Зулхьиджа бутт карабеана, тӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Зулхьиджа беттан хьалхара 10 дийнахь йина йолуш йолу Ӏамалш, церан хьокъехь даьхкина долуш долу хьадисаш, уьш массех ду, царах цхьаъ Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла: «ما من أيام العمل فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر». Цхьа а денош ма дац шайна чохь йича Ӏамал АллахӀана сов дукха езаш хӀокху 10 денал а. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «ما من أيام العمل فيهن». Цу чу Ӏамал аьлла билгалдина цо, муьлха Ӏамал аьлла къаста ца йина цо иза. Оцо гойту вайна цо шарӀо дика лерина йолуш йолу муьлхха Ӏамал цу чу лоцуш хилар. ТӀаккха царах ду марха кхабар хӀокху исс дийнахь. 10-гӀачу дийнахь марха кхаба аьтто бац вай, хӀунда аьлча иза гӀурбан де ду, гӀурбан дийнахь марха кхабар хьанал дац, цунах марха хуьлуш дац, кхаба мегаш дац, амма хӀокху исс дийнахь марха кхабар дона иза диканах ду. ТӀаккха цхьаболчеран дона дӀадаханчу шерашкахь иштта билгалдаьлла вайна и хаттар деш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу исс дийнахь марха кхобуш хилла аьлла хьадис деаний, хьадис деана, делахь а и хьадис вайна ма-хаъара, цхьаболчу Ӏеламнаха даӀиф хьадис ду, слабый хьадис ду аьлла иза. Амма и хьадис данне и дацахь а, хӀокху хьадисо дона муьлхха оцу деношкахь йолуш йолу Ӏамал я магадо вайна, царах марха а ду-кх дона муьлхха, масалан, оцу массо а дийнахь а ахь сагӀа дала а магадо оцу хьадисо, оцу массо а деношкахь ахь Къуръан дешар, ахь Дела хьахавар дона, муьлхха а дика йолуш йолу Ӏамал магош хьадис ду иза, хӀунда Пайхамар шуьйритина ю и неӀ, тӀаккха и гатте хьашт дац дона. ТӀаккха и исс марха кхаба лууш волчунна тховса марха лоцур ду цо, кхана дуьйна, кхана оршот де ду вайна, 18-гӀа май, кхана дуьйна марханаш кхобур ду цо. Шен аьтту белахь, и иссий цо кхаьбча, деза хир ду, дика хир ду, тӀаккха кхийолчу хенахь кхаьбна долу муьлхха, кхийолчу хенахь кхаьбна долу марханал а хӀокху деношкахь цо и кхаьбча, дезох хир ду цунна иза. ХӀокху хьадисан тӀе а доьгӀна. ТӀаккха царах дона цхьадерш кхаба аьтто бу, цхьадерш кхаба аьтто бац. Иштта кхаба мега, мега дона, башха лаьцна дона, ахь цхьа ца кхаьбча, хьуна къа долуш хьал дац иза. ТӀаккха цо гойту вайна муьлхха ахь царах кхаьбча, иза дика хилар. Къаьстина диканиг дона иссолгӀа марха ду, йовму Ӏарафа, Ӏарафат дийнахь дона. Цуьнан хьокъехь деана долуш долу хьадис шен хенахь и герга деача вай хьахор ду, иншааллахӀ. Ма тховса дона вайн билгалдаккха лиънарг, и исс марха кхаба мегаш дуй бохуш долу хаттарна жоп луш яздеш ду вай хӀара къамел. Цул совнаха дона диъ мазхӀаба барт сецна хӀума ду иза, иза дика хилар, дикачух хилар, массо а имамаш, мазхӀаб имамаш дона, эцу мазхӀабаш дона, магийна хӀума ду иза дона. Цундела дона хьашт дац, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу деношкахь, исс дийнахь цо марха кхаьбна ца хилча, иза кхабар суннатах дац баха дона, цунах нах юхабетта хьашт дац, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шуьйритина ю и неӀ, муьлхха оцу деношкахь ахь еш йолуш йолу дика Ӏамал, иза муьлхха кхийолчу хенахь ахь йинчул а дона Далла сов дукха езаш ю бохуш долчу хьадисо муьлхха аьлла дона шуьйра дитина и хӀума. Цхьана цхьаъ юкъара даккхар доцуш, исключение йоцуш. ТӀаккха царах ду марха а вайн, марха вайн ма-хаъара, сов еза йоккха Ӏамал ю иза. Цундела дона хӀокху деношкахь и кхабар чӀогӀа дика ду. ТӀаккха цул совнах, нагахь санна мархий баттах дисина марханаш делахь, цомгуш волуш дисина хилийла, я некъахь волуш дисина хилийла, я дона зударий юкъара довла денош хилийла уьш дона. Уьш и денош хӀокху деношкахь тӀекхаба аьтто балахь, иза уггаре и марханаш декха уггаре дика йолуш йолу хан ю иза, сатуьйсийла ю цунна и ший и ял хилар, марха ший декхар ял а, тӀаккха хӀокху деношкахь Ӏамал яр ял а. ТӀаккха муьлхха кхийолуш йолу Ӏамалш, уьш хӀора дийнахь шен аьттоне хьаьжжина, массо а тайпана Ӏамал ян гӀортар иза дона сов диканах ду, марха кхабар, цуьнгахь делахь, масалан, жима Къуръан дешар, шен аьтто болчул Дела хьахавеш дона, зикар деш дона, хан яккхар, шен аьтто белахь дона, хӀора дийнахь жима делла а сагӀа далар дона, иштта азкараш дона дешар, суннат ламазаш дендар, парзан хьалхара, тӀаьхьара дохуш долу, я дона духьа ламаз, я ламаз эцча деш долу ламаз, иштта шен масане дона шен парз ламаз деш, суннат ламаз Ӏад дуьтуш дона, иштта дисан долуш долу сунната, иза юха дендар дона, хӀокху деношкахь гуттара а Ӏибадат садаккхар дика ду. ХӀора Ӏибадатах жим-жим Ӏибадат дан гӀортар, иза гуттара диканах ду. ТӀаккха цхьаволчун балхахь волуш, я некъахь волуш, я могуш воцуш волуш дона, цхьадолу Ӏибадаташ дан аьтто ца болу, амма массеран а вай аьтто болуш долу Ӏибадат, иза Дела хьахавар дона, зикар дар дона, муьлхха а хьайна дойуш долу зикар дона, субханаллахӀ, валхьамдулиллахӀ, ва ла илахӀа иллаллахӀ, валлахӀу акбар, ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀил Ӏалиййил Ӏазим. Иштта муьлхха а субханаллахӀи ва бихьамдихӀи, субханаллахӀил Ӏазим, я пайхамар салават диллар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, я истигъфар дешар, астагъфируллахӀ ва атубу илайхӀи алар, дуккха а дона истигъфар дешар дона, къаьсттина дона хӀокху деношкахь, дика йолчу хенашкахь а дона, дуккха тобанаш дар дона, иза сов диканах ду, Ӏаламат йоккха дика Ӏамал ю. Иштта дона юкъаметтигаш тояр бусалба нехан дона, Ӏаламат чӀогӀа коьрта Ӏамал ю иза, оцу нахе, оцу адаме шега пайда юхабоьрзуш хӀума а ду иза, Далла чӀогӀа сов дукха дезаш хӀума а ду иза дона, юкъаметтигаш бусалба наха шайн тояр ду. Иза дона кӀезиг хета ца деза дона, хӀокху деношкахь къаьсттина дона, юкъаваьлла вас елахь дона, я даьлла дов делахь дона, и хӀуманаш дӀадахар, юкъаметтигаш тояр дона, тӀаккха дина зулам делахь дона, цу зуламах дӀацӀанвалар, нехан хьакъ юхадерзадар дона, дерриге а и хӀуманаш диканах ду дона, тӀаккха Ӏаламат еза Ӏамалш ю уьш дона. Цундуьхьа дона, иштта хӀара денош, хӀара итт де, итталгӀаниг гӀурбан де ду. Цу дийнахь гӀурба до дечара дона, дан аьтто болчо гӀурба дийр ду. Аьтто боцчо дона, иза дона, Ӏийд ламазе гӀур ву, уггар кӀезнаг дона. ТӀаккха цу дийнахь дона муьлхха а кхин йолуш йолу дика Ӏамал, марха доцург муьлхха а кхин йолуш йолу дика Ӏамал цу дийнахь а я аьтто бу-кх цо дона, цуьнан дона, иза сов деза доккха де ду иза дона, бусалба нехан Ӏийд де а ду иза дона. Ткъа иссолгӀа дийнахь дохуш долу, Ӏарафат дийнахь дохуш долу марха иза, иншааллахӀ, шен хенахь дона, герга деача дона, вай хьахор ду. Тахана вайна ала лууш дерг, хӀокху исс дийнахь марханаш кхаба мегий дона, кхаба аьтто болчун, кхаба луучун дона, мега, цхьа шеко яц, цхьа дуьхьало яц дона. Диъ мазхӀаб дона, барт сецна хӀума ду иза. Мегаш ду иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, муьлхха Ӏамал аьлла дона, пайхамар аьлла хилча, цхьа юкъара даккхар доцуш, муьлхха Ӏамал цу юкъа йоьдуш ю. Царах а дона, яккхийчу Ӏамалшах вайна ма хаъара, марха ду. Сийлахь волчу АллахӀа кху деношкахь хаза Ӏамалш а, дика Ӏамалш а, Далла герга дуьгуш волу Ӏамалш а дона, массеран а аьтто а бойла вайна, вай цу тӀехь дона, тавфикъ лойла вайна, вайгара къобал а йойла вай мел еш йолу, лерина йолуш йолу дика Ӏамалш. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.